Oh,
barışa jaksılar men jaksandar. Bugünkü bolıp jatkan toylarınız kutlu bolsun. Her kazanının üyinde däl osunday toy bolsun. Al kelgen konaktarga osı toy jıgıs bolsun dep bir koşметтен баштайык. Жаксылыкты көрөбүлгө көз кымбат орнонду мен айтылатын сөз кымбат. Өмүрдүн жалгасы болгон уул менен кыз кымбат. Бәрінен де артымдан калган из кымбат. Өмүрдүн гүлү урпактын жалгасы болгон. Осы өлеттің Малера ағамыз менен Жумагыз анамыздың ұлы Мұхиттай ұл сары таяқтың қолында қондырғанда бәрімізді бір тойда бір тілеп айтқан едік. Алла қаласа келесі той бесік той болсын деп Алладан тілеген едік. Міне тілектеріңіз қабыл болды, періштенің құлағына шалынып. Бүгін баршаңызға осы тойдан дәм қызбейіп отыр екен. Баршаңызға жар салып, қалта түріндегі кенжем, ең соңғы қуанышым Мұхиттың арқасында Алинур деген немерелі болдым деп шаттанып жар салып алып дастархан жайған. Бүгінгі тойдың иелері дастарханның төрелері. Алланың өз берген төрт перзенттің маңдайынан сүйген Гүлзира қызының артынан ерген үш ұлға ақ батасын берген Мадияр ағамызға, Жумағыз анамызға немере құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін деп бір ту болып шапала көрсіре. Құдалар осы әулеттің есігін көрген болатын. Бүгін Алинур дүниеге келгеннен кейін бесік арқалап келіп, бүгін бесік көрген құдалар болып жатыр. Алланың мұнысына шүкіршілік етейік. Енді мен бүгінгі қуаныштың иелерін, дастарханның төрелерін, Алинурдың атасы мен апасы, бүгінгі тойдың иелері Мадияр мырза менен Жұмагүл ханымды жақсылап қошеметпен ортаға шақырайықшы. Қошеметпен Жұмагүл ана келіңізші. Бүгінгі той барша қазаққа жұғысты болсын. Немере көрмегендер немере көрсін. Шөбере көрген аналарымыздың жолы сіздерге жұғысты болсын. Енді байқап отырмын, төрт көз түгіл ағайындардың бәрі жиналған секілді, барлығының жүрегінде көкейінде бір тілек. Алинурдың бауы берік болсын деп. Құдалар ақ бесік алып келді. Сол бесікке бүгін Алинур жататын болады. Ал енді мен атасынан сұрайыншы. Атасы, бүгін қалта түріндегі кенжеңіз, сүт кенжеңіз Мұхиттың арқасында Алинур деген немеренің маңдайынан сүйіп жатсыз. Бұл баланың орны басқадан ерекше ма, жоқ жаппай бәрі бірдей ма сіз үшін? Ай, немере тәтті бүгін. Немере тәтті, әрине тәтті болады. Атасы сөйтіп айтып жатқан кезде бір шапалақ болсын. Ал апасы, сізге айтасыз, немерелі болған қандай өзі? Біз жаспыз ғой, енді біле бермейміз. Айналайын шырағым, саған да соның жұғысы болсын. Енді әр баланың орны бөлек, әр немеренің орны бөлек. Ал бәрекелді, ал Алинур сонда кімнің баласы қазір? Алинур әйеліне менікі ғой. Алинур менде. Атасы, Алинур кімнің баласы? Сіз айтыңызшы. Атасының баласы. Жастармен емес, өз араларында таласып жатыр екен оның кісілері. Ал жастар қарсылық білдіріп жатқан жоқ па? Жоқ. Сіздерге берді ғой. Иә. Олай болса қазір Мұхит пен Сара сол Алинурды алып келсін. Ал біз шапалақ тұрайық, Алинурды қарсы алайық. Көрмедіре келіңіздер. Кімдерге періштік заман болсын. Шапалақ, шапалақ көрмедіре. Той баршамызға жұғысты болсын. Ал енді Мұхит, сен жоқ кезде мына жақта біз елімнен жатыр. Алинур кімнің баласы? Өзің айтшы. Атасы мен апасы. Молодец. Біліп тұрмын бәрін. Ал сен ше қарсылық білдірмейсің ба Сара? Осы кісілер онда неғып біреудің баласын ұстап тұрсын? Енді ешқандайынан сүйсін. Бір шапаға қояйықшы. Жарасына көрдіре. Міне олай болса Мұхит, бірінші құтты болсын, қайыны құтты болсын. Керек болса келесі жылы тауып алыңыздар, бос болсын. Міне балаған сөздеріңіз кім шапалақ қояйық. Ал енді осында сіздерге құдай менің ақмарал құдабы бесі болып келіп отыр ғой. Маңдайынан сүйгіз бір естелікке суретке түсіп қайтыңыздар. Біз әрте бәрген сіздер сонда жүреміз. Лаппа! Thank you.
Bizim şirketlerine periştemizin maddeyle kudamdarlarıma bolsun. Bugün konaklar kutsantı ve sınırında sakatı gözlerimizin kometlerinizde jayıldı. Bugünkü doyu bir perdesine şakın, ayımı direkte aytatın, Ali Nurdun mandayına sürüp ağ patasın beletin. Әуле түгіл күндерді ортаға шақтатын боламыз, тойымызда шақтын боламыз. Тойда шақтын жексен байыртамыз, әуле түгіл түрінде өзімізді шақтамыз. Және аналарды көші басқарын, Рахиманна, келіңіздер, той түріне еліңіздер. Қарсы аламыз, жексен байыртары қынапа. Сонған бірге, нағашыларды көші басқарып келген, ұлтай апамыз қайда екен, жерлерді ұлтай тұрғыты болсын дейміз. Bizim babamızın besik toyunu kevatsızlar. Yani buna kuvaşımıza uğurduklas kevatmalarınızla rahmet. Buna jayrağın tasarlarından şimdi bir kısımı kendimi özlerimizin ilimizde gidiyor. Yedi otaymenizde. Buna bizim de babamızın babı berik olsun, jası uzak olsun, ülken azamak olsun. Jana erkesin balası demedir, atasının balası demedir. Yok, ülke kalktığın parası olsun. Amin. Sosun yerinde belediyeyi söylediğinde kosmalar. Sosun yerinde. Sosun yerinde. Sosun yerinde. Ya bugün buna bir jaksı kızışlıkta kura olup oturumuz. Onun sebepleri Alimir degen azamat dünyaya geldi. Sol azamat жаңа Жексенбай айтып жатыр ғой, атасы халықтың баласы болсын шынында да. Мадияр мен Жұмакүлдің баласы емес, елдің баласы болсын, Қазақстанның бір азаматы болсын, өссін, өнсін. Мадияр мен Жұмакүл бар, барлығымыз соның қызықшыларына тұрмай өмірде жүре беретін жағдайға Алла нәсіп етсін. Осы отырған жиналған көптің барлығының отбасында осындай қызықшылық болсын, барлығымызға жұғысты болсын. Алла қаласа, күндерімізге сол Али Нұрдың үйлену тойында болуды нәсіп етсін. Алладан тек соны сұрайық, ал енді жақындап ортаға бір әдемі беселке суретке түсіп қалайық. Алла разы болсын, дастарханға төрлесіңіздер. Тойымызды қадірлі қонақ болыңыздар. Мінекей құрметті ханымдар мен мырзалар, келген қонақтар, тойдың бет пердесі ашылды, әдемі тілек айтылды. Али Нұрдың жолы ақ болсын деп үлкендер ақ бата берді. Енді тек қана алдарыңызда қастан алып отырайық, шыңыдысты мүмкіндік болса көтере отырайық, дастарханның төрінде әдемі тілекті ақтарайық. Ал біз болса, Асқар Таудай әкелеріміз аман болсын, аналарымыз аман болсын, ұл қыздары үміттерін ақтасын деп барша ата-ананың құрметіне ән шырқаймыз. Әке, ана әні. Thank you.
Жақсылардың салдынан жақсылымен ұзасын. Мойныма таққан тұмарым, таусылмайтын құмарым, Али нұрым аман болсын деп, дүбірлерді тойды жасадым деп. Баршаңызға жасалып, шатқанып, қуанып, той жасап жатқан олар еге, бізім ағамыз, жұмақсан ағамыз. Адер ағам, солай болса тойдың елері. Тағда ортаға келейік, себебі ата-ананың тілегі ерекше тілек, ата-ананың ниеті ерекше ниет. Ол қызды тәрбиелеп бүгін немеренің тойына жетіп жатқан бақытты ата-ана ортада бір шаттана қол соғай қалайын. Ал енді бүгінгі той ортақ, бүгінгі немере ортақ, қуаныш ортақ. Сіздерменен бірге шаттанып отырған олар ене, кезінде сарыдай қызды сіздердің алақандарыңызға салып келген, өрісімізге енді деп төрлеріңізге енген құдандары барыңыз. Соның ішінде сарымыз қартатай әкесі, асыл анасы, Сақ мырза менен Ақмарал ханым бар екен. Мен ойлаймын, қыз бергеннің басы бар, қалай еркелетіп ортаға алып келсеңіздер де жараса, музыкамен қарсы аламыз. Ата-ананы ортаға шақырамыз. Келіңіздер. Біздің кішкентай Алинұрым
Ne böyle bir şey olsasın ya? Yiyin. Yaman bu sonunda aman bulayın. Aman bulayın. Sizler aman bulayınızlar. Sizler aman bulsanızlar, orpaklarınız mıngıza sayın. Rahmet. Al yerde gezekte bu kısa baykanımızdır. Sözlüğümüz üstün adam eken deli deyip jatır. Al yerde gezekte özü sılı, özü sımbattı. Sarı'nın asıl anası. Bizdің Алинұрдың нағашы апасы Ақмарал ханымға бір шапалақ тілек сізден болсын. Құрметті құдағыдағылар, бүгінгі мынау болып отқан қос қуаныш, екі жақта ортақ қуаныш қой. Осы Алинұрымыз Мәкен мен Жұмекеннің ең соңғы жаңа қалтасы мұхиттан көріп отырған немересі болса, біздің алғашқы тұңғышымыз Сарадан алғашқы көріп отқан немереміз. Осы немеремізің бауы берді болсын. Құда қаласа, Нәсімнің жұмекеңінен қашып, бізге де, бізден қашып, бұқсілерді де, ортада күліп ойнап жүре берсін. Ден сау болсын, сол Алинұрдың әр қызықшылығында осы сіздермен бөлісіп, әр тойда кездесіп. Аумин! Айтқандарыңыз келсін, Алла тағала сол бақытты да қуанышты күндерді өздеріңізге нәсіп етсін. Ал енді сіздерге бір алғыс хат толы жүректің түбіндегі әкелік ақ тілек тақтаратын бүгінгі тойдың иесі Мадияр ағамыз. Бір шапалақ ұрып қояйық, келесі де сұрайық. Ал енді мен өзі 11 немерем бар, бір шөберем бар. Осыдан осы немере көрмеген шөберемдер бәріне жұмыс болсын. Қорғаса өз үйленген тойында осы бәріңізді шақырып қойып осы бастан келе беріңіздер. Соған құдай жеткізсін. Ел жұрт аман болсын. Өсіп үлкен азамат болсын жа атмасай. Сол үшін алып қойыңыздар алдарыңызды алар. Алдып айтпат деп жүрмеңіздер енді. Бәрекелді. Мінекей қазірден бастап Алинұрдың үйленді тойына дайындала беріңіздер. Бәрекелді. Алла қаласа, кәнекей. Ал бүгінгі жиналып отырған көпшілік қауым, алыстан келіп отырған құда жекжаттарым, осы жерде қанша кісілер отыр, бәрі де бөтен емес, бәрі өзімнің ет бауырымдай жақындарым. Бәріңізге де денсаулық тілеймін, отбасыларыңыз аман болсын, дендеріңіз сау болсын, әр уақытта осындай тойда қауыша берейік. Ал Алинұрыма тілерім атына заты сай болып, жасы ұзақ болып, жаңа үлкен атасының айтқандай, біздің ғана баламыз емес, халықтың баласы болып, дәу азамат бола берсін, дәу үлкен биік таулардың басында көре беремін осы немеремді. Алла қаласа сол тойлардың бәрін бірге көре беріңіздер. Енді қуаныш ортақ, немере ортақ деп жатырмын ғой. Құдағыларымыздан қолын алып тойғы толсын деп бір біріңізді құттап қойыңыздар. Беттеріңізді құттап қойыңыздар. Немере құтты болсын. Шөберемді көре беріңіздер Алла қаласа енді. Oh,
Assalamu alaikum. Nemeğat. Mına bugün kuvanış Sakıp'ten Akmaral, Madiyar ve Jumagül Törte evine ortak kuvanışı koy. Kuvanışların uzarman bolsun. Dana Birevler yüzüge kesin deyim. Men 100 jas demeyim ki 120 jıl tileyim. Arkasından kulak alasa Әлің ұрдым, әбірлері, қартыстары ере берсін. Бағана айтқандай жаңағы, Әлің ұр келешекте әтір үлкен азамат болсын, елдің азаматы болсын. Мынау кім десе, ой-ой, ермі қанттарын әуретті итті, атағы шығатын азамат болсын. Тілегім сол. Енді оған ұзақ жертан, дұзғар денсаулық тілейміз Әлің ұрға. Бақытты болсын, бауы берік болсын. Құда қаласа, жаңа сүндет той, үйлену той, соның барлығына бұл Алла мына біздерге өмір берсе куә болайын. Кім немере сүймеді, сол жұғысты болсын. Амин. Құдалар, мына сіздердің бірінші қуаныштарыңыз ғой, немере. Қыздан болса да немере енді өте қуанышты. Мына біздің Жұмекендікі енді бұл Астатык сыладык дейді, ең кенжесі енді. Мына кішкентай нәрестені бауы берік болсын, дені сау болсын, өмірі ұзақ болсын, бақ болсын, кетпес дәулет берсін, құда қаласа жұлдыз жанып, биіктерден көріне берсін. Үлкен азаматын арқасынан ере берсін, тағы қыз ол көп бола берсін. Ой, жұмысты болсын. Тілектеріңіз қабыл болсын, періштені бұларына шалсын. Осы Алина үйленген кезде біз бесік тойында да болған едік деп айтып жүрміздік, сол осы бесікті алдыратын әдемі сурет болсын. Жігіттер, суретке тұрып қалайық кереке, жақындаңыздар. Алып, күлімдеп қараймыз, жадыраймыз, жайнаймыз, суретке тұрып қаламыз. Ай, бәрекелді, мен атап басымызды немерелерде келді. Елдіңа, кішкентайына кешіңізден бауы беріп болсын. Қазақстан көрінде қонақтар, ассаламу алейкумдар. Ас адамның арқауы дейді. Ал біз болса өзіміздің тарапымыздан сіздерге сенімді жолдаймыз. Алинаның жұлдызы жарық болсын деп Сырдәрі Сапарбаевтың жұлдызын атты әнін орындаймыз. Yeah.
Berekeldi. Mineke sıkıran sıfırbaylarımızın ademi. Jıldızı mene tegözlerimizden kümetlerimizden kaldı. Tarda kulaşlarınız kutlu olsun. Toy jıgıs prosına gayen barışamızda. Al endi mine asemenden kiyin aldığımızda skedi. Sol astan alıp oturayık. Tömüldü keşimizden men kırıp jalgastırayık. Mümkündük olsun şuna dostlar köperlisin. Sosundan alınsın. Toy tarda kutlu olsın gayen. Ya mamam sizin ortasına kalkmasa. Selamat sizlere bu biliyorum. Sizin de bir şeyler.
келгенде ортасында. Сенатор ғой, қазірден бастап нервіме тиіп отыр деп айтады. Бұл жерде қайта керісінше байқадыңыздар ғой, нервті бастап, шайды бояттым. Сәлемді сал, ең бастысы Алинұрдай ұлды табатын қыз беріңіздер сіздер. Сондықтан құрметті қонақтар, осы біздерге бұдаларға қалай шапаламыз? Bu
Barınızı da sakinine de, barınızı da bir kasıt edeyim. Doğru. Kulağıylarımızın ağaçısı. Toyga jinalgan qavmdagilarga, nafaqasi bar bo'lgan vaqtda qo'shib o'tirgan mazmuniga aylanar degan sabiqiy bo'ldir. Bavum yerib bo'lsin, yana sog' bo'lsin, yana zamon bo'lib, yana millionlar xalqning xalavo jigiti bo'lsin. Sizlarni quvontib, juz yasab, ulkan jang bek shundan ko'rina bersin. Xudo xolasa, jang sunnat to'yi deymiz, uylanu to'yi. So Alinurdan balasining nima sunnat to'yiga kelsa. Tek jaqsatda qiziqchilikda o'zbas bo'lsin. Алла қаласа, осы өлетте 10 шақты ұлдар мен 10 шақты қыздар дүниеге келе берсін. Сіздер жыл сайын бесік тойға келе беріңіздер. Тағы да той құтты болсын. Тағы да қосар айтарымыз болса, мархабат. Жүрегіміз, тілегіміз бір ма? Бәріміздің тілегіміз Айнұр бақытты болса, біз де бақыттымыз. Солай ғой. Олай болса, былай жасайық. Құда құдағыларымыз, өздеріңіздің сүйікті құдағыларыңызды ортаға алайық. Жақында бестерге суретке түсіп қалайық. Ертең альбомды ашқан кезде таңдалып, әлемді күлімдеп, сол суретке алайық. Oh,
Al yanda kumet konaklar, hazır gana, jana gana, biz kalpürgen kudalar verim tilerim tindadık, ortağa şırıp, bilen çattandık. Yendi olsa, kudalarını kurgun kese bizden katarımız koy bide de kuanatın. Burundan arlas bile jatkan. Evlettin yesigin, biyesigin kurgun kudalar var. Mın jıldık, kuda kudalı kudaşalar var. Gani kuda basınap gelgen kudalar da ortağa şakırıp, şak tilerim tindasa. Sonmen birge, osındarda bizden Zoya apamız gelse, Jamil apamız ortadan tabılsa, Jamila kudayı gelse, Zibir kuda, Zibir apa, gelinşi. Sonra birge Zahir arkadaşı, Marit'te ünün arzulanası Jamil apa, kudaşalardın adının Karlıgaş hanım. Gelinizdir. Doyduk ne yeniniz? Aklarınız apanlar, atanmağanlar. Karamın kalkar, olsun da şimdi hana toyda toyda iterdim.
айтқан сөзім жастарға қадір болып, сен құсаған мына менің бірнегіден біз қартайған адамбыз деді. Мен Ақжан деген немеремнің аузына түкіріпті. Яғни шөберемнің, не деп тұрмын деп қой, немеремнің қызы шөберемнің Мәдияр аузына түкіріпті дегенде қуанып кеттім. Осы Мәдияр мен Жұмаштай жап жас болып өсе берсін. Осылар сияқты биші әнші болсын деп өзімде ән жоқ, би жоқ. Осылардың жақсылығын көрейік, жаманшылығын көрсетпесін Алла. Тойда кездесейік. Алла разы болсын апатай. Осындағы қос бірдей адамымызға бір ерекше шапалақ қойшы. Осы кісілер секілді сіздер де шөберемнің алақанына май жаланыңдар. Ай апам өзі түкіріп қойған, Аллаға шүкір. Дұрыс, апалар сіздер секілді аман болыңыздар. Сіздер секілді біз де ана болайық. Алтын қазық болған апаларымыз аман болсын. Ал, кім Гауһар? Гауһар, мынау бәріміз сыйлап сөздеріңіз. Таманы келін болса, мана келін болдың енді. Біз таманымыз мына. Мына қуанып тұрмыз біз келіндеріміз осындай болғанына. Мына, иә. Таманы. Қойдай таманы. Ал, мәрке жүмеге мынау. Немереге, шөберелерге сіздердің немере той құтты болсын. Мына Аллаһта осы әлемнің тойында ойнатып жүре берейік. Сіздерді біз үлгі тұрамыз енді. Сіз екеуіңіз жолдарыңызды берсіңіз. Сіздердің аяқтарыңызды алып келе жатырмын ғой енді. Әр уақытта осы сіздің үйге қуанышқа тойға келейін. Жаңағы ініңізді қалдыртып мен бүгін. Ініңізді қалдыртып бесік тойға бармайды деп. Бақыт жақсылықты сіздерге тілеймін енді. Құда қаласа осы той болып қой сіздерге. Тойдан қалмай жүре берейік. Көздеріміз той, жүрегіміз той болсын, аман есен болады. Осы сүндер той, көп той бар сіздерде. Көп тойдан қалмай. Деніңіз сау болсын. Жарқын көргеніміз той болсын, нарықтарымыз жақсы болсын. Тағы да бір жақсы әлемі тілекті тыңдайық. Ал құрметті ал құдалар, бесік той құтты бола берсін. Осындай әйелдердің үлкен азамат болып биік шыңдарда көріне берсіңдер. Кімнің баласы пәленшенің баласы деген үлкен азамат болсын. Осындай қуанышқа жете беріңіздер. Барлықтарыңыздың отбасында осындай қуаныш, береке, той болсын. Сол үшін жақсылап алып қойыңыздар деп жатыр құдаларыңыз. Енді жақсылап құдаңыздың қолын алып құттап қойыңыздар. Ал бәрекелді, той құтты болсын құрметті қонақтар. Жұмыс келген ақ бесігіне жатқыз емес пе? Рұқсат болса қазір қыз келіншектер ортаға келіп сол бір рәсімді бастаса, бесікке салу рәсімін бастайық. Келіңіздер. Ақ жаулығына, Oh,
Thank you.
Сондықтан апаларымызды парақшасына ал
өзіңіз алып келіңіз. Апасына беріңіз. Міне, отырып тұрсыңыз. Қапталы көрмей отыр. Бас нормасын деп ұстап тұрмын ғой. Иә. Еңсесі биік болсын, жолы түзу болсын деп түзулеп аяғын апаларын байлап жатыр. Айтып отырып байлаңыздар. Мінекей. Бесіктен үлкен азамат болып, аяғын бір түзу болсын, ақылды жігіт болып өссін. Аяғын байлап алсаң, апам байламайды, сразу жібере береді екен. Құлақ қамасын десеңдер өздерің байлап алыңдар деп отырмын. Екі бірдей атасы костюмдарын шешіп дайындай берсін. Бұл қыз келіншектердің рәсімі негізінен. Аталарының костюмін алып келіңіздер, бірінші очередь екі атасының костюмін. Атасы! Екі бірдей атасы костюмдарын шешіңіздер. Атасы қайда? Мадияр атасы қайда? Әкеліңіздер, бәрекелді, енді ұйқысы қалың болсын деп, апаларымыз әлемдеп бөледі, енді екеу, аталарының костюмі. Апау, сіздер сияқты шөбере көрсін. Үшеу, аталарының костюмі беріңіздер. Төртеу, бесеу, аталарыңызды доллармен бірге қалтасына. Алтау, ақшалықты аналардың жолын бере берсін. Жетеу, артынан ұлдығы бере берсін. Сегіз. Енді ма менің ашып қоя, енді апаларымыз, осы баланы ұйықтап қосыншы бір бесігі үшін айтып қосыншы. Ал апа! Апа, қалай ұйықтап жүрсің, балам айналарын о? Әлде-әлде көпім ақ бесік, Thank you.